do mnie Monika Babula, że chciałaby zrobić spektakl na podstawie mojej książki, co mnie bardzo ucieszyło, ponieważ wszelkie kolaboracje i rozszerzanie tematu no, są dla mnie bardzo interesujące. Ale to, co się wydarzyło, w ogóle przerosło moje najśmielsze oczekiwania. I to, co Monika, jak ona zinterpretowała tą książkę, jak zrobiła ten scenariusz, ale przede wszystkim dzieci, które w taki sposób grają, bo mają taką panią reżyser, ale też są bardzo zdolne, chętne i było to dla mnie bardzo wzruszające i w zasadzie no, to jest taki prezent od losu, którego się nie spodziewałam w ogóle pisząc tą książkę, że coś takiego się wydarzy. Jest to byt sam w sobie, oczywiście inspirowany i z użyciem słów z książki, ale to jest wartość sama w sobie to przedstawienie. Jest rok 1960. Kto z Państwa szybko powie mi, ile lat temu dzieje się akcja naszego przedstawienia? 62! Bardzo ładnie. Nasza szkoła to mała górska szkółka w PGR-owskiej wiosce. Uwaga, bo padnie dzisiaj dużo trudnych słów. PGR to skrót od... Państwowego Gospodarstwa Rolnego! Czy słyszycie, jak pięknie dzieci śpiewają? Nie wiem, na ile dzieci zrozumiały to, jak wyglądał świat w latach 60. Myślę, że bardzo dobrze to oddały, śpiewając też piosenki z tamtych lat, więc przenoszą nas wszystkich w czasie, ale myślę, że dla nich to jest niewyobrażalne, jak to wszystko wtedy wyglądało. Może oglądały Szatana z 7. klasy albo jakieś filmy z tamtego okresu, ale myślę, że to, że na ile zrozumiały, było zasługą Moniki, która im opowiadała. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają nasze dzieci. Pokażcie się, jakie macie piękne mundurki. Wszyscy wyglądamy jak wyjęci z elementarza falskiego. To taka książka, z której uczyły się wasze babcie w szkole. Ta książka była obowiązkowa w latach 60. Mieszkamy i żyjemy w najpiękniejszym miejscu na ziemi. Beskidzie Niskim! W krainie, brawo! W krainie, w której poszerza się nasza świadomość, empatia i zrozumienie historii. Nie ma za dużo literatury, która mówiona jest właśnie takim przystępnym językiem. A to była niesamowita historia tej babci Tekli i Terki, bo opowiada to dziewczyna przyjezdna z Warszawy, która zachwyciła się tymi terenami, więc ona na to patrzy z miłością jak gdyby na tą historię, ale nie ma tej miłości takiej bolesnej, jak gdyby jej to emocjonalnie nie dotyczy. Więc opowiadanie takie, które ona stworzyła, ma niesamowitą siłę i moc, ponieważ ono, jakby można do tego opowiadania tak ładnie podejść, tak, żeby, bo wtedy nie masz czegoś takiego, wiesz, takiego dziwnego szacunku, że nie wiem, opowiada to osoba, która przeżyła akcję Wisła i wtedy masz coś taką nieśmiałość, chcesz z szacunkiem i tak nie umiesz do tego podejść, nie wiesz jak, bo nas tego nie uczą. Jak się opowiada o traumie, jak się opowiada o bardzo mocnych przeżyciach, jak się opowiada o wojnie, a zwłaszcza dzieciom. Jest to spektakl familijny, więc myśmy chcieli dotrzeć jak gdyby absolutnie do wszystkich, tak? Więc jak ja przeczytałam książkę Mańki, wiedziałam, że będę chciała to jakoś wziąć na warsztat teatralny.
No i zdarzyły nam się wakacje. Poznałam Manię, która tutaj też pomieszkuje. Zaprosiłam ją do projektu jako scenografa. No i dzięki temu udało nam się w ogóle to, co ona napisała, jeszcze przenieść na scenę. Co jest w ogóle wielką frajdą i wielkim szczęściem dla nas. Burza w Beskidzie Niskim tak szybko jak się zaczyna, tak szybko się kończy. Spokój! Piotrek, do tablicy! Do tablicy. Opowiedz wszystkim, jak zbudowany jest Beskid Niski, jak jesteś taki mądry. Beskid Niski zbudowany jest ze skał osadowych zwanych Fliszem Karpackim. Są to sfałdowane, naprzemiennie ułożone warstwy fliszów, piaskowców i łupków. Chodząc po górach tak naprawdę chodzimy po prehistorycznym dnie oceanu. Co? Proszę pani, gdzie pani jest? To mi się wszystko z jedzeniem kojarzy. Zaraz opowiem wam o tym po swojemu. Flisz to taka wielowarstwowa kanapka. Gruboziarnista bułka! To kamieniste zlepieńce. Masło! To piaskowiec. Ser! Mułowiec. Ogórek! I łowiec. Sałata! To szczątki organizmów, a cienka biała warstewka majonezu! To wulkaniczny betonit, na to znowu bułka z ziarnami! I tak w kółko. Kanapka rośnie, a mała nie jest, bo niektóre warstwy mają nawet po 400 metrów grubości. Co? Czajcie bazę? Brawo, Piotr, brawo, naprawdę. No a teraz możecie się już szykować do domu, żeby pomóc rodzicom przy żniwach. No to ja i Terka mamy na pewno podobny charakter. Co jeszcze? Myślę, że jakbym żyła w latach 60. w PGR-ze, to bym przeżywała podobne historie, na pewno bym chciała. No i tak, nie potrafię wymyślić, co nas różni, ale na pewno coś takiego jest. To babcia Tekla nazwała mnie Terką, bo to inaczej krzak tarniny. I babcia mówi, że do niego jestem podobna. Terka jest taka sama jak ten krzew. Twarda i uparta, potrafi się bronić, ale ma też piękne, delikatne serce, jak kwiaty tarniny na wiosnę. Ja jestem babcią Teklą i tak naprawdę nie jestem babcią Terki. Jestem staruszką z pobliskiej wsi, a właściwie doliny, bo wsi tu już dawno nie ma. Zostało tylko parę domów. Oprócz wspaniałej obsady dziecięcej są też osoby dorosłe, które albo grają w przedstawieniu, albo zapewniają oprawę muzyczną, bądź tak jak Monika reżyserują. No i to są osoby tak wspaniałe, po prostu tak cieszę się, że je poznałam, spotkałam na mojej drodze. Jesteśmy już przyjaciółmi, bo takie rzeczy bardzo łączą. Monika jest wspaniałą aktorką, wspaniałą piosenkarką, słyszeli Państwo jak ona śpiewa. Reżyseruje dzieci po prostu jak szatan. One idą za nią w ogień po prostu i sama obserwacja tego, jak Monika reżyseruje, jest jak przedstawienie. Mirek
Mirek Bogoń, wspaniały artysta, który robi to dla idei. On po prostu to uwielbia, to nie jest dla niego praca, jakieś zlecenie, po prostu przyjdę teraz i zagram na przedstawieniu. On jest w całym procesie wymyślania tego, uczy inne osoby, które razem z nim grają, jak to zagrać. Jak widać, przebiera się za ojca Terki, jest takim PGR-owskim panem w gumiakach. Jest przeuroczy, przespaniały i absolutnie mega zdolny. Zmienia się, jeszcze Julia, no przecież Julia, nasza główna bohaterka, Julia Doszna, która jest takim sercem tego przedstawienia, jest tą taką poważną częścią, jest taką osobą, która łapie bardzo za serce. Ja już teraz mam ciarki, jak o tym mówię, płaczę za każdym razem, kiedy ona śpiewa. Jestem wdzięczna jej, że zgodziła się zagrać babcię Teklę, bo lepszej osoby nie jestem w stanie sobie wyobrazić do tej roli. No i za każdym razem, chociaż tyle razy już przecież słyszałam jej śpiew, za każdym razem płaczę po prostu. I w dzisiejszym przedstawieniu ta jej część wybrzmiała jeszcze chyba bardziej niż zazwyczaj. Dzisiaj grała przepięknie. No i są jeszcze inne różne osoby, które się zmieniają, na przykład matki Terki. Dzisiaj była to wspaniała Karolina, która po prostu zaprezentowała zupełnie nową jakość matki, bo w poprzednich przedstawieniach grała Hania. To jest wszystko jak taka przygoda, ten nasz teatr. To jest coś, co po prostu idąc spać wieczorem i wiedząc, że jutro rano jadę na próbę, po prostu już nie mogę się doczekać. Jestem mamą Terki i bardzo ją kocham, ale nie mam do niej siły. Bo jestem kadrową i mam mnóstwo papierów. Cały dzień jestem w pracy, a gdy wracam z pracy, mam pracę w domu. Po odrobieniu z Terką lekcji szykuję kolację i gonię ją do spania. I dopiero wtedy mam czas dla siebie. Mogę poprać, poprasować i coś poszyć, bo cała rodzina bardzo niszczy ubrania. A gdy jest brzydka pogoda i Terka mi przeszkadza, to wypożyczam jej książki. Bo trzeba bardzo dużo czytać, żeby poznawać świat i się stąd wyrwać. Bardzo trudno gra się w plenerze. Nie udaje się to czasami profesjonalistom. Więc te dzieciaki, które dzisiaj musiały pierwszy raz stanąć w nowej przestrzeni, mieli cały czas bodźce z różnych stron, tak? Przeszkadzający ludzie, nie wiem, grająca tam daleko muzyka. To są trudne warunki plenerowe. Nie wiem, właśnie idzie burza, nagle jest wiatr, to wszystko huczy, prawda, w mikrofonach. I teraz tak, trzeba się skupić na historii, trzeba mimo to zachować skupienie i ludziom dać tą najlepszą jakość. Jedne rzeczy nam się udały, drugie się nie udały, ale generalnie zawsze to jest duże przeżycie i dla jednych, dla aktorów i dla widzów. Uwielbiam jeździć na moim rowerze. Czuję się wtedy jak księżniczka w delegacji jadąca na swoim pięknym, śniadym rumaku. Sierniokręty? Co one tutaj robią? Przecież daleko mają od krzaków tarniny, w których wiją swoje gniazda. Jesteśmy tanie, granie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by powiedzieć, że dla pań i dla panów tani rań. Esta, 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 esta.
no to ja zawiązałam parę przyjaźni teraz. Bardzo często się widzimy z niektórymi osobami z plemienia i tak. Witajcie panowie. Szanowanko, panienko. Panienka się nas nie boi? A my jesteśmy prawdziwymi bandytami. Swoje ofiary nadziewamy na ostre talinowe ciernie. To są nasze upiorne spiżarnie. Tak, mamy ostre dzioby, ale słabe łapki. I tak łatwiej jest nam zjadać ofiarę kawałek po kawałku. Oj, panowie, nie wierzę wam. Myślę, że robicie tak dlatego, że chcecie zaimponować swoim narzeczonym. I dlatego siejecie postrach w okolicy. Bezczelna! Jesteśmy prawdziwymi bandytami! Potrafimy godzinami siedzieć z innymi mniejszymi ptakami i śpiewać z nimi jak gdyby nigdy nic. I nagle dopaść najbliżej siedzącego kompana. Polujemy zawsze pod słońce, żeby żadna mysz ani pasi konik nie widziały naszego cienia. Ostatnią rzeczą, jaką widzi ofiara, jest nasza czarna opaska. Ja się uczyłam Łemkowskiego w szkole do 4. klasy bodajże i tam śpiewaliśmy, uczyliśmy się Łemkowskiego, no ale miałam okazję spotkać panią Julię dopiero teraz, z czego bardzo się cieszę, bo to jest naprawdę przekochana osoba. I tak, także znałam parę pieśni, ale teraz też się bardzo dużo nauczyłam i bardzo mnie to cieszy. Bożoderełka, Chrystu Panu Pirka. A biła Lelia, Panienci Maryi. Takińska miata, paribkam na świata. O Jane, Jane, światy Jane. O Jane, Jane, światy Jane. Babciu, a ty jeszcze kiedyś puścisz taki wianek i będziesz miała męża? Ja już miałam męża. Zginął po wojnie tam, dokąd nas wywieźli. A przydałby się chłop. Wszystko muszę robić sama. Nie ma już we wsi kowala, młynarza, kołodzieja. Tak jak to było dawniej. Ale już dość. Zobacz, jakie mamy zioła. Boża krołcia, kabatyk, przewrotnik, babka, połyn, Piołun, o, to piołun. smereczok, Skrzyp. micne zila, Haber polny? materyna duszka. Macierzanka. Babciu, a kiedy ty umrzesz? Pewnie niedługo. Każdy ma w niebie ulaną świecę dla siebie. I kiedy ta świeca zgaśnie, wypali się, człowiek przenosi się na tamten świat. Kiedyś ludzie znali godzinę swojej śmierci, ale Pan Bóg zabrał im tę wiedzę, bo pod koniec życia im się pracować nie chciało. Tylko Zazula wie. Kukułka. Więc lepiej jej nie słuchać i nie liczyć, jak rano ją słychać w lesie.
Weźmy jeszcze ognia z ogniska i chodźmy do domu. Po co mamy go brać? Przecież mamy zapałki w domu. W noc kupały trzeba zabrać ogień do domu z sobótkowej watry. Myślę, że pokazywanie historii ziemi, w której mieszkam, jest ogromnie ważne, bo wiem, że nie wszyscy, którzy mieszkają tutaj, znają tą historię. No a fajnie jest znać historię miejsca, w którym się mieszka. I też było bardzo kształcące dla mnie, no bo to jest bardzo taka opowieść, nie wiem jak to powiedzieć, taka wzruszająca i też przemawia do ludzi, tak mi się wydaje. I właśnie to jest taki dobry sposób na opowiedzenie takiej historii. Kiedyś było tutaj dużo domów i dużo ludzi. Ja byłam córką popa. Mieszkaliśmy naprzeciwko cerkwi. Miałam 2 siostry i żadnego brata. Ale tylko ja jedna spośród sióstr mogłam pójść do szkoły i się kształcić. Zostałam nauczycielką w naszej wsi. Uwielbiałam tę pracę. Ale wszystko się skończyło. Kazali nam opuścić swoje domy i musieliśmy wyjechać na zachód. To była ta akcja Wisła. Zawsze chciałam zobaczyć wnętrze tej cerkwi, ale w zeszłe lato jeszcze nie sięgałam do okna. Ale tu pięknie. Jaka wspaniała ściana z oknami, cała połyskuje od złota. Pomiędzy drzwiami a pustymi oknami wiją się kolumny. Wyglądają trochę jak takie cukrowe lizaki. Lizaki są czerwone, a ściany zielono-złote. Jak tu pięknie. O nie. Na ziemi jest pełno śmieci i końskich odchodów. Kto mógł być tak głupi, żeby zrobić oborę albo stajnię w tak pięknym miejscu? Szkoda, że babcia nie może tego zobaczyć. Zaraz jej wszystko pokażę. Babciu! Babciu! Babcię Tekle grała prawdziwa Łemkini, prawdziwa pieśniarka Julia Doszna. I ona poprzez po prostu swoją historię, swoją osobę, ona wniosła cały ten temat. Ona oczywiście miała swój proces, jakiś dosyć też bolesny i trudny, bo mówiła o rzeczach bardzo dla niej ważnych nie tylko dla jej rodziny, ale również dla całej społeczności łemkowskiej, która tutaj przecież jest bardzo w dużej mierze wróciła też tutaj na te tereny. Dla mnie ten temat też jest mega ważny, ponieważ ja jestem totalnie zauroczona światem przedwojennym i tym, jak ludzie, jak różne nacje, różne kultury ze sobą, że tak powiem, współżyły, tak, na jednej przestrzeni. Przecież Łemkowie żyli tutaj naprawdę pięknie, razem z rodzinami polskimi, z rodzinami żydowskimi, z rodzinami romskimi. No jest to świat, którego nie ma. Ale no my żyjemy na tak niesamowitej ziemi, gdzie moglibyśmy odtwarzać ten mit po prostu wspólnych relacji. To uważaj na siebie, córeczko. Uważaj tam, córciu, na zbójców w lesie, no! Tato! Co ty mówisz? Przecież każdy wie, że zbójcy nie istnieją. Co? Nie istnieją? To posłuchaj! Jura! Czarnego Julii nigdy nie zaginie. Hej, ani na Bielscycku, ani za Golinie. Hej, ani na Bielscycku, ani za Golinie. Jestem nieuchwytny jak wilk, bracia zbójnicy. Tak! A zabić mnie może jedynie srebrna kula ze szczelby, na której leżałoby 9 ziaren pszenicy poświęconych przez popa po odmówieniu nad nią 12 Ewangelii. Nigdy nas nie uchwycą! Mamy kryjówkę pod Wielką Górą Cergową.
Dobre ludziska z Beskidu Niskiego. Wzorując się na moim bracie Jurze Owsiaku, zbieramy z moją bandą na naszych wiernych muzyków. Także rzućcie im coś, bo to szkoda, żeby ładnie nam tu grali. Przekonuję się powielokroć, pracując tutaj, że teatr nie jest tylko dla elit, że teatr można robić wszędzie. Tutaj nigdy nie było teatru i okazuje się, że ci ludzie, wydawać by się mogło, że tego nie potrzebują, a okazało się, że już nie potrafią bez tego żyć. Więc to jest dla mnie wielka niespodzianka, że ja mogę po pracy w Warszawie, 20-letniej pracy, dzielić się tutaj z ludźmi, którzy naprawdę chcą ode mnie tego doświadczenia. Bo oczywiście mogłabym sobie stanąć w Uściu Gorlickim, nie wiem, tam, przed sklepem delikatesy i krzyczeć: ej ludzie, ja wam chcę opowiedzieć o teatrze, róbmy teatr. I to nie jest takie oczywiste, że ludzie po prostu przyjdą i się będą ze mną w to bawić, tak? A na pierwsze spotkanie przyszło 50 osób i do dzisiaj mam w obszarze takim swoim naprawdę bardzo mocną grupę. I coraz więcej tak zwanych lokalsów, tak, za sobą. I to jest świetne. Ciepły dzień, to nawet leń na spacer chciałby iść. Już pora wstać i pobiec w świat, a tata jeszcze śpi. Chce lody jeść, na drzewo wejść i z góry patrzeć w dół. Zeskoczyć w piach i chociaż raz przeskoczyć z tatą rów. I tato już lato, będziemy znów jeść lody. Tato już lato, kup bilet do przygody. Tato już lato, będziemy boso chodzić. Tato już lato, już brodę zgolić czas. Gdy ciepły dzień, popływać chcę, przez słomkę wodę pić. Na piasku spać i trawę rwać, do lasu z tatą iść. Maliny jeść, jagody też, w kałuży szukać żab. Tu rośnie grzyb, tam ślimak śpi, na głowę chrabąszcz spadł. I tato już lato, będziemy znów jeść lody. Tato już lato, kup bilet do przygody. Tato już lato, będziemy boso chodzić. Tato już lato, już brodę zgolić czas. Bardzo pozdrawiam moich kolegów i koleżanki. Bardzo się cieszę, że mogliśmy razem zagrać i w ogóle fajnie było, dobrze, że nam wyszło. Tak, także pozdrawiam. Moją mamę też pozdrawiam. Wszystkim, którzy tworzyli ze mną ten spektakl, z Moniką głównie, ale ja brałam w tym udział, chciałam bardzo, bardzo podziękować. Jestem szczęśliwa, wdzięczna i to jest chyba jedna z najwspanialszych rzeczy, jaka mi się przytrafiła w życiu. Bardzo wam dziękuję.